ဒုတိယ အရိယာဝါသသုတ်တန်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kurusu viharati Kammasadhammanāma Kuruṇṇanigamo. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Dasayime bhikkhave ariyā vācā, ye ariyā āvassantu vā āvassanti vā āvasessanti vā. Katame dasa? Idha bhikkhave bhikkhupañcakavippahinno hoti. Saliṅgasamannāgato ekarakkho caturāpasino paṇṇapaccekatisso samavayatthesano anāvirasaṅkappo passaddhakāyasaṅkhāro suvimuttacitto suvimuttapañño. Kaṭañca bhikkhave bhikkhupañcakavippahinno hoti. Idha bhikkhave bhikkhuno kāmacchando pahīno hoti, byāpādo pahīno hoti, ṭhīnamiddhaṃ pahīnaṃ hoti, uddhaccakukkuccaṃ pahīnaṃ hoti, vicikicchā pahīnā hoti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhupañcakavippahinno hoti. Kaṭañca bhikkhave bhikkhu saliṅgasamannāgato hoti. Idha bhikkhave bhikkhu cakkhunā rūpaṃ disvā neva sumano hoti, na domano upekkhako viharati sato sampajāno, sotena saddaṃ sutvā neva sumano hoti, na domano upekkhako viharati sato sampajāno, ghānena gandhaṃ gāhetvā neva sumano hoti, na domano upekkhako viharati sato sampajāno, jivhāya rasaṃ sāyetvā neva sumano hoti, na domano upekkhako viharati sato sampajāno, kāyena phoṭṭhabbaṃ bhuñjivā Neva tumano hoti, na domano upekkhako viharati. Tato sampajāno manasā dhamme viññāya, neva tumano hoti, na domano upekkhako viharati. Tato sampajāno. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu saliṅgasammanāgato hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu ekārakkho hoti. Idha bhikkhave bhikkhu sattārakkhena cetasā samannāgato hoti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu ekārakkho hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu caturāpattino hoti. Idha bhikkhave bhikkhu saṅkhāyikaṃ paṭisevati, saṅkhāyikaṃ adhivaseti, saṅkhāyikaṃ parivajjeti, saṅkhāyikaṃ vinodeti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu caturāpattino hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu paṇṇapaccekatisso hoti. Idha bhikkhave bhikkhuno yānīdāni puthū samaṇabrāhmaṇānaṃ puthū paccekatissāni. Seyyathīdaṃ, pacchato loko atthi vā, apacchato loko atthi vā, antā vā loko atthi vā, anantā vā loko atthi vā, taṃ jīvaṃ taṃ sarīranti vā, iyaṃ jīvaṃ iyaṃ sarīranti vā hoti. Tathāgato paraṃ maraṇaṃ atthi vā, na hoti tathāgato paraṃ maraṇaṃ atthi vā, hoti ca na ca hoti tathāgato paraṃ maraṇaṃ atthi vā, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇaṃ atthi vā, sabbāni tāni nuṇṇāni honti panuṇṇāni, sattāni vantāni muttāni pahīnāni paṭinnissaṭṭhāni. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu paṇṇapaccekatisso hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu samavayatthesano hoti. Idha bhikkhave bhikkhuno kāmāsavā pahīnā hoti, bhavāsavā pahīnā hoti, brahmacariyāsavā paṭipajjatā. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu samavayatthesano hoti. Kathañca bhikkhave bhikkhu anāvilā saṅkappo hoti. Idha bhikkhave bhikkhūno kāmasaṅkappo pahīno hoti. Byāpādasaṅkappo pahīno hoti. Vihiṃsāsaṅkappo pahīno hoti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū anāvilā saṅkappo hoti. Katthañca bhikkhave bhikkhū passaddhā kāyasaṅkhāro hoti. Idha bhikkhave bhikkhū sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū passaddhā kāyasaṅkhāro hoti. Katthañca bhikkhave bhikkhū suvimuttasacitto hoti. Idha bhikkhave bhikkhūno rāgacittānaṃ vimuttaṃ hoti. Dosacittānaṃ vimuttaṃ hoti. Mohacittānaṃ vimuttaṃ hoti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū suvimuttasacitto hoti. Katthañca bhikkhave bhikkhū suvimuttapañño hoti. Idha bhikkhave bhikkhū rāgo me pahīno uccānamūlo tālavatthugato anabhāvaṅgato āyatiṃ anupādādammoti pajānāti. Doso me pahīno uccānamūlo tālavatthugato anabhāvaṅgato āyatiṃ anupādādammoti pajānāti. Moho me pahīno uccānamūlo tālavatthugato anabhāvaṅgato āyatiṃ anupādādammoti pajānāti. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhū suvimuttapañño hoti. Ye hi keci bhikkhave atītamaddhānaṃ ariyā, ariyā vā te āvassantu, sabbe te ime va dasa ariyā vā te āvassantu. Ye hi keci bhikkhave anāgatamaddhānaṃ ariyā, ariyā vā te āvassanti, sabbe te ime va dasa ariyā vā te āvassanti. Ye hi keci bhikkhave Etarahi ariyā, ariyavāde āvattanti. Sabbe te ime vādattha ariyavāde āvattanti. Ime kho bhikkhave dattha ariyavādā, ye ariyā āvattiṃsu vā āvattanti vā āvattessanti vāti. Ariyavādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.